Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar! Yer astı iterüvler, Yalta sakinleri bu gece yer teprenüvini duydılar. Şellâleniñ sesi eşitilip başladı. Yaltada yağanaqlardan soñ uçan suv canlandı. Tedaviylenüv içün Qırımdan yahşısı yoq, Saq şeeri Rusiyeniñ şifalanuv yönelişleri arasında eñ populâr oldı. Keçken gece Yaltada biraz yer teprenüvi yüz berdi. Yerli sakinler eki yerastı iterüvni duydılar. Bu vaqia aqta teessuratlarnen olar içtimaiy ağlarda paylaştılar. Tafsilâtlar levhamızda. Mına baqıñız, nasıl sallana. Hayal etmege sevgen adam bunı paranormal adise kibi tasvir eter edi. Amma Yalta sakini Arsen Memetov er şeyni birden doğru añladı. Ayta ki, teprenüvni yarı gece maalinde duydı. Baqam, avize üstünde oyuncaqlar sallana, bu nedir degen fikirlerim peyda oldı. Yel yoq, videoğa çekmege qarar aldım. İşanmazlar dedim. Azbarğa çıqtım, er şey tınçqa oşay. Yalta sakinleri içtimaiy ağlarnı yer teprenüvi aqta haberlernen toldurdılar, birisi küçlü gürülti eşitti, başqaları vibratsiyalarnı duydı. Başında men dağlarda gürülti eşittim, sanki büyük taşlar sepeldi, ya da sağanaq tüşti. Ve birden bina tiprendi, temelden başlap. Menim tübümden pencere ve divan titredi. Men tek şimdi añladım, o şeerge taraf sürüldi. Bu bir saniye degil, bayağı bir daha qadar vaqıt devam etti, yani men bu deşetli şeyni is ettim. Ekinci sefer bir şey duymadım, amma birincisi pek qattı edi. Amma bir şey duymağanlar daa ziyade oldı. Belki olğandır, amma men bir şey duymadım. Raat-raat yuqladıq, er şey tınç yahşı. İç bir şey duymadım. Seysmolog Yuriy Volfman qayd etti ki, Cenübiy sailniñ sakinleri böyle şeylerden qorqmamaq kerekler. Dannoye zemletreseniye dla. Bu yer teprenüvi Qırım içün iç bir türlü tehlüke degil, bu ayrı bir vaqia. Bayağı zayıf, amma Qırımda da küçlüce teprenüvler ola bilgeni belli. Mütehassıslar qayd eteler ki, küçlü teprenüvni duyğanda havfsızlıq qaidelerini hatırlamaq kerekmiz. Qırım, seysmik ceetten havflı region, alimler yarımadada bir yılda eki yüzgece teprenüv qayd eteler. Soñki sefer eñ küçlü sırsıtuv Qırımda 1927 sene sentâbr ayında yüz bergen edi. O zaman bir qaç künde Yaltadaki qurulışlarnıñ 70 fayızı viran etilgen edi, şu cümleden Qarılğaçlar yuvası. Была razruşena başnya. Qulle aman-aman tolusınen viran etilgen edi. Balkonlar qısmen deñizge avdarıldı. O vaqıt bu restoran edi, taşlar da tüşti. Ve 1927 senesinden 1967 senegece Kermenni bir kimse ziyaret etmedi. Umumen Qırım territoriyasında bütün vaqıtta yetmişten ziyade eñ küçlü yer teprenüvi oldı. Keçenleri yüz bergen vaqianıñ ise aqibetleri olmadı. Bu aqta Qırımnıñ Fevqulâde vaziyetler vezirliginde haber ettiler. Lenuza Bürseitova, Akim Bekirov, Millet içün Yalta. Qara deñiz flotunıñ ordu korpusı BTR 80 bronetransportörlar navodçiklerinen oquv talimatını keçire. Toplaşuvlar flotnıñ ordu korpusı territoriyasında keçe. Yüzden ziyade arbiy hızmetçi bronetransportörlar atuvğa azırlanuvı boyunca normativler tapşıralar. Navodçikler toplanıluvınıñ neticeleri boyunca kontrol derslerde zaçötlar tapşırılacaq. Men vışka. Ateş! Yağanaqlardan soñ uçan suv canlandı. Hatırlatamız, aman-aman beş ay evelsi o qoruğan edi. Qırım yarımadasınıñ eñ büyük şelâlesi nasıl tolğanını körmek içün Rusiyeniñ çeşit köşelerinden turistler keleler. Qırımnıñ cenübine bizim mühbirimiz Sabina Deniyeva yol aldı. Qırım cenübinde bir-eki yağmurdan soñ Yalta yanındaki Uçansuv suvnen toldı. Rusiyeniñ çeşit köşelerinden kelgenler hatıra fotolarını çekmege aşıqalar. Şimdi bu tam manada uçqan suv. Şelâle Yaltadan yedi kilometr uzaqlıqta yerleşe. Onıñ içün şeerge kelgen musafirler bu yerni mıtlaqa ziyaret eteler. Andrey ve Olga ömür arqadaşlar tarif etkenlerine köre, olar körgen dülberlik ve qudret ayrete qaldıra, hususan uçan suvnıñ eteginde. Amma şelâle evelki kibi degil, dep qayd eteler. Umumen, acayip. Evelki kibi olğanını ister edik. Ümüt etemiz, olur. Suv qoşulır, biz pek bahtlımız, niayet, suv bar. Meşur şelaleni ziyaret etip olamağanlar içtimaiy ağlarda öz teessuratlarınen paylaşalar. Canlanğan uçan suv aqqında fikirler çeşit türlü. Nevbetteki yalan, bu Qırımda degil. Bugün saba eki beyaz bel körüne edi. Bizim balkonımızdan körüne. Bulutlar yazılğan vaqıt er sefer oña baqam. Yürekke melyem. Yağmurlar Yaltağa qoşma 15 biñ kubometr suv berdi. Şeerde onıñ berilüv grafigi deñişti. Endi evlerge suvnı bir sutkada 6 saat degil de 8 saat bereler. Meteorologlar tahmin eteler ki, bu afta devamında kene de yağanaqlar beklenile. Quruyatqan suv anbarı içün yağmur ne qadar çoq olsa, o qadar yahşı. Bir vaqıtları suvnen tolu ve canlı olğan Aqmescit suv anbarı bugün sahrağa çevirile yata. Temiz suv yerine çatlanğan topraq. Keçken yıl yarımadamızda soñki bir yarım asır devamında eñ küçlü qurğaqlıq oldı. Vaziyetni tek yağanaqlar deñiştire bile. Sabina Diniyeva, Asan İbragimov, Millet içün. Yalta ve Aqmescit rayonı. Temiz aş. Qırımda elâl mahsulatlar yetkizilüvi ket-kete rağbetleşe. Ne içün kâğıttaki yazı şariat qaideleri boyunca pişirilgen aş demeknen teñ degil? Elâl mahsulatnı satın alğanda nege diqqat ayırmaq kerek ve sertifikat elde etmek içün ne yapmalı? Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Tuvar ve qoy, quş ve qoyan eti. Tair Samedinov Elâl et tükânınıñ satıcısı temiz et satıluvınen keçken sene sentâbr ayında oğraşıp başladı. Musulmanlar içün elâl añlamı bu birinci nevbette islâm urf-adetleri kütülgeniniñ tasdıqlanuvıdır. Mahsulatnıñ qutusı üstünde markirovka yazıları musulmanlar içün yasaq etilgen maddeler yoq demektir. Biz mahsulatlarımıznı özümiz baqamız, asraymız, bizim hocalığımız bar. Bir ayvanlarnı aşatamız, bazarğa öz sütümizni ve etimizni yetkizemiz. Elâl mahsulat bu ayrı bir qaideler. Olar ayvanlarnıñ sağlığını teşkermeknen, ayvanlar soyuluvınen ve mahsulat istisal etilüvde ve taşıluvda gigiyena normaları riayet etilüvinen bağlı. Bu endi Aqmescit noqtalarından biri. Bugün elâl mahsulat ayrıca rağbetli, atta doğru aşnı kerekli yerlerge yetkizgen mahsus hızmetler peyda oldı. Servis bir qaç şirketnen çalışa, esas şart sertifikat olması. Bizim servisimiz nasıl çalışa? Müşteri mobil ilâveni qullanıp ya da sayt yardımınen sımarış ete. Sımarış bizim şerigimizniñ aşhanesine yetip kele. Aşhane onı tasdıqlay. Bundan soñ kuryer yolğa çıqa. O, mahsulatnı alıp, müşterige yetip bara. Keçken sene Qırımda tek 14 müessise böyle sertifikatlarnı elde ettiler. Teşkerüvni komissiya azaları keçireler, o elâl sertifikatsiya boyunca ekspertlerden ibaret. Bütün istisalnıñ işi em de er bir ayrı ceryan teşkerile. Talaplar pek ciddiy. Biz yıl içerisinde mıtlaqa eñ azından bir-eki kere olarğa apansızdan kelip tekşiremiz ve baqamız. Soñ videozapis yapamız, yani kerçekten olar temiz bir şekilde öz aşaytlerini yapalarmı. Videokamernen çekken soñ biz akt sostavlât etemiz. Soñ aktnıñ sonucı olaraq Müfti bey tarafından imzalanıp olarğa bir sertifikat beremiz. Bugün elâl sertifikatlarnı istegenler ala, istemegenler yoq. Amma bu mahsulatnıñ keyfiyetini yükseltken bir şeydir. İşhanelerniñ saipleri qoşma teşkerüv çarelerge razı olalar. Çünki bu al olarnıñ mahsulatı epsi talaplarğa uyğun olğanını tasdıqlay. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Maksim Golubev, Asan Zivadinov, Vitaliy Golubev, Millet içün Kezlev. İmtiyazlar tek kartalarnen endi cemaat naqliyatında qatnamaq içün Qırımlınıñ çoq funktsional kartası olmalı. Onı içtimaiy qoruv organlarında elde etmek mümkün. Mektepliler ya da çoq balalı qorantalardan balalar taşıluvı boyunca ana-babalar bankqa muracaat etip, balanıñ kartasını öz esas kartasına bağlay bileler. 40 biñge yaqın böyle karta berildi. Ana-babalar balanıñ kartasına para qoymaylar, olar öz kartasında limit belgileyler. Limitlerni er vaqıt deñiştirmek mümkün. Keçirilgen tranzaktsiya aqta malümat keç kele deyler. Bunıñ sebebi, tertibat oflayn rejiminde toplayıcı shema boyunca çalışqanınen bağlı. Bağ peyda olğanınen haber kele. Balalar içün oyun meydanları, büyüklerge oturğıçlar ve qamereler Qırım Cumhuriy universal ilmiy kitaphane yanında raatlıq ve kezintiler içün çoq beklenilgen yer peyda oldı. Grigoriy Potemkin adına skver Salğır yalı kenarından soñ deñişip başladı. Keçken sene küzde başlanğan iş Qırım paytahtınıñ eñ çoq qatnalğan yerinde böyle deñişmelerniñ sebebi oldı. Bu nasıl deñişmeler olğanını Naciye İsayeva bile. Baar ve yaz kelgeninen aqmescitliler öz kvartiralarından çıqıp, parklarda, tabiatta raatlanmağa seveler. Şeer qalabalığından uzaq yerde kitap oqup, yalı kenarındaki güzellikke baqıp, zevqlanmaq ve öz oy-fikirlerine dalmaq. Endi bular episi Grigoriy Potemkin adına skverde mümkün oldı. Yañartılğan raatlıq zonası muzıkal oquv yurtu yanında Salğır özeniniñ yalısında yerleşti. Aynı bu yerde Franko adına merkeziy cumhuriy kitaphane, Sevimli kitabını yazıp alğanınen asma tübünde yerleşe bilesiñ, tolu şekilde tınçlıq ve raatlıq. Evelleri mında aydavcılar öz arabalarını istegenleri kibi qoya ediler. Beklemek ve raatlanmaq içün oñaytlı yerler yoq edi. Yerli sakinler em de başqa yerlerden kelgen musafirler parknı tamam böyle hatırlaylar. Margarita Rusina Qırımğa Moskvadan üç yıl evelsi köçip keldi. Yeşil zonanıñ yañı körünişi onı ayrette qaldırdı. Ayta ki, plâjda yatmaq pek hoş kele, amma kimerde öz-özünen qalmağa ve qalabalıqtan raatlanmağa istek peyda ola, mında böyle imkân peyda olur. Pek dülber, serbest, Avropada olğanı kibi. Terek park zonasınıñ interyerine pek yahşı kelişe, pek oñaytlı şezlonglar, qamereler. Masalda olğanı kibi yarqalanuv, hususan aqşam, biz mında sıq kezinemiz. Bozuq yolçıqlar yerine plitkalarnen tizilgenler. Skverniñ çerçevesine diskemleler, şezlonglar ve pergolalar, yani asmalar bar. İntrovertlerniñ arzusı, bir kişilik oturğıçlar, olarnıñ tınçlığını bir kimse bozmay. Sakinler ava qızmasını beklep oturmaylar ve endi manzaralarnen zevqlanalar. Öz işlerine aşıqıp ketkende yañı fezanı meraqnen ögreneler, atta toqtalanalar. Bilesizmi, men mında er kün qatnayım, avtovokzaldan Ukraina musafirhanesinece. Er künlik deñişmelerni körem, evel er şey cartlı olğanını aqılımda, endi er şey kerekli kibi. Grigoriy Potemkin adına skver Salğır yalı kenarından soñ deñişip başladı. Küzden berli bir yarım biñ kvadrat metrlik territoriya abadanlaştırıldı. Soqaqlar yarıqlanıluvı adamlarnı ayrıca quvandıra. Amma bular daa episi deñişmeler degil, skver tolu şekilde baarde, yeşillik peyda olğan soñ canlanılacaq. Naciye İsayeva, Sait Velilâyev, Millet içün. Qanunsız ticaretnen oğraşqanlar tapılmadı. Yaltada qanunsız ticariy noqtalar yoq etilüvi boyunca mahsus operatsiyanıñ neticeleri böyle oldı. Onı şeer abadanlaştırıluvı saasında nezaret bölüginiñ hadimleri keçirdiler. Reyd künü şeerde küçlü yağmur yağdı. Biz altı, altı bir ve üç on bir maddesi boyunca resmiyleştiremiz. Fizik şahıslar içün para cezası beş biñgece. Bizde köçürüv aqta qarar bar. Biz mallarnı saqlanuvğa yollaymız. Soñra qanun bozğanlar para cezasını töleyler ve mallarnı alıp keteler. Yaltada otuzğa yaqın noqta bar, o yerlerde alış-verişnen qanuniy şekilde oğraşmaq mümkün. Yerni resmiy şekilde elde etmek içün ticaret idareliginde vesiqanı resmiyleştirmek mümkün. Saq şeeri liderler sırasında birinci yerde bron etilüv servisi keçirgen soravnıñ malümatına köre, Rusiyede şifalanuv ve tedaviylenüv içün eñ rağbetli yönelişler arasında Qırım, Krasnodar vilâyeti ve Kavkaznıñ Minvoda şeeri bar. Eñ çoq soralğan ise Saq şeeridir. Bu aqta Sultaniye Bakkalnıñ levhasında. Leonid Yakovlev Saha, Magadan vilâyetiniñ Susuman şeerinden keldi. Yerli şifahanede ekinci kere ratlana. Birinci sefer, tanışlarınıñ tevsiyelerine köre, keçken sene kelgen edi. Biraz tedaviylenmek kerek, endi yaşım büyük, er yerim ağırta. Onıñ içün böyle qarar aldım. Keçken sene kelgen edim, begendim ve devam etmege istedim. Tedaviylevni tekrarlamaq kerek, onıñ içün da kelerim. Quru vannalar, kompleksniñ ziyaretçileri arasında sevimli protseduralarından biridir. Adamnı polietilen çuvalğa qoyalar, anda da mahsus gaz yiberile. Bu gaz teri retseptorlarına tesir ete, vucut ne olayatqanını añlamay ve kapillârlar açıla, mikrotsirkulâtsiya tezce ve yahşıca keçe, er bir müçege qan aqıp başlay. Bu umumiy sağlamlaştıruv protsedurasıdır, onı er kesge yapmağa mümkün. Saq çamurları mındaki şifahaneler ve sağlamlaştıruv kompleksleriniñ birinci ve eñ müim üstünligidir. Protseduralar terini yaşarta, şişiklerni sile, bütün vucutnıñ işini eyileştire. Çamur adamlarnı ilk kereden meftun ete ve olar mında kene de qaytmağa arz eteler. Biz pek begenemiz, mında er şey bar. Bir adım yerde deñiz, episi kerekli protseduralar, er şeyni pek begenemiz. Çamur ise bu tılsımlı bir şey, mında em raatlanasıñ, em de şifalanasıñ, yani evge yañartılıp, yaşarıp qaytasıñ. Şifahaneniñ hadimleri aytqanlarına köre, çamur protseduralarınıñ kompleksine 40 kiloğace tibbiy malzeme masraf etile. Çamurımız tılsımlı, o mücize yarata bile. Biz 20 kabinada çalışamız, bir künde beş yüzge yaqın adam keçe. Bizge bütün dünyadan keleler, Almaniya, Amerika, atta Frenkistandan kelgenler oldı. Bundan ğayrı, Saqtaki kimer şifahanelerde koronavirustan soñ bütünley tüzelmek içün mahsus programmalar işlep çıqarıldı. Biz çette qalıp olamadıq ve yañı programmanı işlep çıqardıq, onı Yengil nefes aluv dep adladıq. Bu kovid 19 hastalığından soñ reabilitatsiyadır. O tek kovid degil, pnevmoniya, bronhit kibi hastalıqlarnı ağır keçirgenler içün kelişe. Programmanıñ esas vazifesi, bu adamnı kovidten evelki alına qaytarmaqtır. Saq şeeriniñ sakinleri ve yerli tibbiy kompleksleriniñ hadimleri olarnıñ tuvğan şeeri şifalanuv ve tedaviylenüv yönelişleri sırasında birinci yerge çıqqanına iç de taaciplenmeyler, bu coğrafik yerge bağlı, dep paylaşalar, bu yerde deñiz, çöl em de Saq gölüniñ tuzlu avası qarışa. Sultane Bakal, Akim Bekirov, Millet içün, Saq şeeri. Qanuniylik, tertip, adaletlik. Bugün öz zenaat bayramını Rusiye prokuraturasınıñ hadimleri qayd eteler. İdareniñ tarihı ta Pötr devrinden başlana. Qırımda aq-uquq qorçalayıcılarınıñ iş müitine bizim televizion taqımımız daldı. Viktoriya Mayorova emin adımlarnen işke aşıqa. Bunı tasavur etmek qıyın, amma nazik qıyafetli qız ciddiy ve adaletli prokuror yardımcısı ola. Toplaşuvlarğa azırlıq, esabatlar, şikâyetlerniñ monitoringi ve olarnıñ baqıluvı. Femida yoluna tek eki yıl evelsi turdı. Amma endi Qırım Cumhuriyeti prokuraturasınıñ eñ yahşı yaş mütehassısı unvanına nail oldı. Muvafaqiyetniñ sırı işini candan sevgeninde saqlı. Tap mektep çağından bu menim arzum edi, prokuraturağa işke kirmek içün kerekli oquv müesseseni, Kutafin adına Moskva devlet adliye universitetinde tasil aldım. Topraq qullanıluvı, şeer qurucılığınıñ qanunları, kadastr esabatı, medeniy miras obyektler quruluvı. Adiy adam içün bu ağır añlamlar, Viktoriya Mihaylovna içün kündelik iş, er kün malümatnıñ büyük aqımı. Amma mütehassıs özü aytqanı kibi, plan doğru tizilse, er şeyni yetiştirmek mümkün. Atta bundan da artqaç ola bile. Er kün bam-başqa, bir türlü kün olmay. Kimeride öyle ola ki, şu künge belli bir plan tizesiñ, o ise bütünley başqaca keçe. Yani, mındaki iş icadiy, grafik boyunca işni keliştirmek kerek. İş telefonı bir daqqağa bile tınmağanı sebebinden can sıqılması iç te mümkün degil. Alo. Zdravstvuyte, da. Через час у нас organizovan выезд со специалистами муниципального земельного контроля, мы будем на месте. Ve grajdanlar qabulı, tek keçken yıl devamında yarım biñden ziyade muracaat. Zdravstvuyte, можно? Vazifeler çezilüvi, tez seslenüv, ufaq-tüfek şeylerge diqqatlı oluv ve er şey aqılda tutuluvı, prokuror yardımcısınıñ zenaat çizgilerinden tizilgen cedvel bunen bitmey. Viktoriya Mihaylovna aytqanı kibi, eñ esası, sen er vaqıt bu, sade olmağan uquq aleminde adamlarğa yardım etesiñ, olarnıñ minnetdarlığı ise küç bergen şeydir. Aman-aman üç asır prokuratura adamlarnıñ meselelerini çeze. Bugün de-bugün bu idaresiniñ esas vazifesi, öz grajdanlarınıñ uquqlarını qorçalamaq ve qanunlar çalışqanını nezaret etmektir. Sefiye Şukurova, Lenuza Bürseitova ve Alim Seydaliyev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.